Iya tu ampai kotollo masyarakat buruk persis sama perlakuan kepada orang hidup. Pada lekbak tu bateta hargai ki buruk dengan orang hidup. Aga nomor sidi. Iya ka kotollo masyarakat bolana te koto bungala tu aga sorongi. Mabere salak kan? Kopure mabere salang koto melo menre boleh aga pasurona. Lega isandala. Coba. Makanya disunnahkan ketika ke kuburan itu membuka sandal, ihlak nalai, lepaskan sandal. Aja Thomas sandala tama, kecuali ruki buru epan nodori asandala ki. Nah, itu jadi masalah. Yang kedua, yang ketiga, aja tak julek kaiwi pesak dapurang. Nisan itu tidak boleh dilangkahi.